Om Swastiastu. Mawali malih sareng titiang Ketut Putri Astini. Ring rahinane mangkin jagi mlajahang paplajahan indik wastan warna ring basa Bali. Napike alit-alite sampun uning? Napi wastan warna basa Bali? Inggih, yening nenten, ngiring mlajah warna basa Bali. Sane kapertama, merah utawi bang. Sane kaping kalih, putih utawi petak. Sane kaping tiga nika wenten biru utawi pelung. Sane kaping empat nika wenten hitam utawi ireng yen ring basa Bali. Sane kaping lima, kuning. Basa Balinyane jenar. Sane kaping nem nika wenten ungu. Ungu ring basa Balinyane nika mawasta tangi. Sane kaping pitu nika wenten pink. Pink yen ring basa Balinyane kawastanin dadu. Sane kaping kutus nika wenten coklat. Basa Balinyane nika soklat. Sane kaping sia nika wenten hijau. Bahasa Balinyane gadang. Nglantur wenten sane kaping 10, wenten abu-abu. Abu-abu ring basa Bali nika mawasta klau. Iki klau. Lan sane kaping untat nika wenten oranye. Oranye ring basa Balinyane nika mawasta kudrang. Inggih. Napike alit-alite sampun uning mangkin? Inggih, yening sampun, suksema antuk uratiannyane. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.